Mulai aktivitas, ada baiknya Anda mengetahui bagaimana cuaca hari ini. Dan berikut ramalan cuaca wilayah di Jawa Timur, Selasa 4 Januari 2022 selengkapnya. Menurut data dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, sejumlah wilayah di Jawa Timur akan diguyur hujan dengan intensitas sedang hingga lebat disertai petir dan angin kencang pada siang hingga sore hari. Hujan diselingi petir diprediksi terjadi di Jember pada siang nanti. Adapun suhu akan berada di 21 hingga 30 derajat Celcius pada hari ini. Begitu juga dengan Kota Malang yang diperkirakan akan diguyur hujan dengan petir pada siang hari. Suhu di Kota Malang hari ini berada di angka 19 hingga 30 derajat Celcius. BMKG juga memperkirakan ada 2 daerah yang mengalami hujan dengan intensitas sedang pada siang hingga sore hari, yakni Kabupaten Malang dan Lumajang. Selain hujan petir dan sedang, ada sejumlah daerah di Jawa Timur yang mengalami hujan dengan intensitas ringan, yakni terjadi di Banyuwangi dan Batu pada siang hari, serta Tuban pada dini hari nanti. Sementara daerah lain diperkirakan tidak terjadi hujan, termasuk di Surabaya. Langit Kota Pahlawan akan cerah pada pagi hari, berawan pada siang hari, dan cerah berawan saat malam dan dini hari. Adapun suhu mencapai 25 hingga 34 derajat Celcius dan kelembaban di 55 hingga 95%. Sekian prediksi cuaca di Jawa Timur hari ini Selasa 4 Januari 2022. Terima kasih dan selamat beraktivitas.